Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ya? Apa ya? Kipli. Kipli. Eh, kemana aja? Mana aja, mana aja. Ini sembur kopi. Lagian ngagetin sih ya. Udah manis tambah manis dah. Wah ilah ya, satu main. Dari mana lo? Dari warung. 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 Apa? Warung. Warung apa? Warung. Warung. Lewat aja. Iseng lewat sini. Ke tokonya tapi. Ini nama tokonya deh. Wah, berarti bener-bener Betawi apa sih? Bukan main. Itu maksudnya. Mana keren ya? Keren, pas banget sama yang ajarin. Iya. Kalau di jalan ya. Ah. Nah, ngomongin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bedul. Mana aja? Bedul bedul aja lu masuk. Bang Bedul. Kan kecil sama abang. Bang kenalin. Jali. Eh, Jali ya Allah. Ini siapa? Siapa? Eh, ya elah. Bang, boleh numpang duduk. Bang Bedul kemana? Kok kelihatan lagi? Tahu, ganggu Lagi aja. apa? Gue lagi belajar, gue pada ganggu aja. TK. Apa? Apa sih? Oh, ada lah biasa maulid ya. Oh yang maulid ya. Ini kecil. Yang ibu-ibu. Iya, kok sih. Nih, jelasin Bang. Ya, gua kata lu tahu kali. Berarti gue baru belajar sama dia. Apa ini bang? Namanya? Ini namanya rebana ketimpring Betawi. Oh. Beda bang sama yang masih maulid. Yang mana? Yang ada. Yang banyak yang Apa? bang.